Dzień dobry. No to co, wracam do pracy. Czyli co, znowu trzeba poprzepinać trochę te mocowania, tak żeby tym razem zahaczyć już o ten bal. A wyjmiemy ten. Ten już jest bardzo mocno zniszczony. Również zrąb widać, że jest sprasowany. Tak samo już niestety ten jest słabszy. No zobaczymy, jak to pójdzie. Tym razem będzie to trudniejsze. Działam. Zobaczcie, ten zrąb jest w dobrym stanie. Natomiast to, co jest z tamtej strony, no to jest tragedia. A tu będę musiał niestety więcej wymienić, niż myślałem. Kłopot będę miał już z podniesieniem tego. No nic. A tu, zobaczcie. A nie trzymało już niczego. Jedno wielkie równo. I tak całe szczęście, że mi to nie pękło teraz, jak to wyjmowałem, bo nie miałbym nawet specjalnie belki na wzór. No nic, dorabiamy belkę.
gorąco. Ała, mój palec. No tu to bym powiedział, że jest jak stąd. Też jest idealnie, tylko ta szparka to jest po prostu ten balast przekrzywiany. No to nie musisz go teraz prostować, bo i tak go będziesz wymieniał. Chyba. Kończy się już karkówka, ale mamy danie główne. No to mam już trzecią belkę wymienioną. Czas zabrać się za tą czwartą. Problem mam tylko taki, że nie mogę już niestety podnosić domu za tą belkę. Bo jak widzicie, ten zrąb już kompletnie się rozpada. No i by mi się złamał, jak będę go po prostu podnosił. Więc to nic nie da. Więc muszę troszeczkę znowu przerobić sposób podnoszenia i tym razem podniosę z tej strony. Czyli będę już za te nowe belki podnosił. A te jak będą luźne, to wtedy po prostu ten bal wysunę w tą stronę. Bo tam jak najbardziej podnosić mogę. Z tamtej strony ten zrąb jest solidny. No to przepinam to znowu. Tu muszę zrobić podstawę solidniejszą pod podnośnik. I jedziemy. Ty.
No niestety, tego nie ruszę. No, muszę się ruszyć na zakupy, bo nie mam takiej końcówki. Dokupiłem końcówkę, ale 1,5 godziny w plecy. No dobrze, chyba można jechać. Razem powinno się rozlewać. Muszę tyle unieść, żebym go dał radę wysunąć. Muszę go opuścić. Lewarek mi wlazł. Lewarek mi wlazł w tą belkę. Tu niestety mam taki problem, że ta belka, jak widzicie, nie wiem czy to widzicie, ale ona jest zrobiona, że tutaj jest taki ząb, który powoduje, żeby ta belka się nie wysuwała. Ale to sprawia, że ja musiałbym dom podnieść o jeszcze dodatkowe 3 cm wyżej niż zwykle. Nie chcę tego robić, także zredukuję ten ząb.
No dobra. Czas wziąć prysznic i poczekać, aż słońce przejdzie i będzie tutaj cień. Nie da się robić. Jest tutaj pewnie za 40 stopni. A ja płynę. Dzień dobry. Wczoraj niestety za dużo to nie popracowałem. Chyba było bardzo silne słońce i no nie dało się w tym słońcu pracować. Dzisiaj ma być z kolei burza. No różnie te prognozy pokazują od 12, a druga pokazuje, że od 15. Także myślę, że zdążę ten bal włożyć. Wolałbym, żeby to tak nie wisiało. Jak będzie burza, będzie wiatr, to po co? Wydaje się, że jest dobrze. Proszę, a tu jaka niespodzianka. Czyszczę sobie tutaj te trociny, a tu na zrębie moneta. To jest jeden złoty. To jest 1949 roku. Co by się chyba nawet zgadzało, bo na jednej z belek stropowych jest data 1959, czyli włożono po prostu złotówkę, jaka tam była w kieszeni, o 10 lat starszą. No na razie ją schowam, a jak będę to już składał, czyli wymieniał tą podwalinową belkę z tej strony, to wtedy włożę i dorzucę monetę współczesną. No to tak, belkę mam już zaciętą. Natomiast zanim ją włożę, no to trochę tutaj muszę ogarnąć i usunąć tą połówkę belki. Jej na razie nie będę dorabiał, po prostu tą nową włożoną belkę oprę na fundamencie na kilku podstawach. Tą dolną belkę dorobię później, jak już będę miał zrobiony fundament. To co? Wyjmuję tą belkę, trochę tu ogarniam i biorę się za włożenie tej. Trzeba się trochę pośpieszyć, bo pogoda jest taka burzowo-deszczowa. No dobrze, wygląda to tak. Widzicie, ten fundament to tutaj sobie zdrowo odjechał. No i jeszcze zobaczcie, jak wyglądała ta ostatnia belka. Został sam twardziel.
tu niestety trzeba wysoko podnieść. A siedzi. Mogę powiedzieć, że ta ściana jest już prawie zrobiona. Prawie, bo niestety jeszcze tu jest dużo roboty. Bale całkiem ładnie mi weszły. Jest całkiem ładnie to powcinane. Te końcówki to chyba już mówiłem, są do obcięcia. No i bale generalnie są do jeszcze obróbki, do poszlifowania, tak żeby zrobić troszeczkę je na te starsze, ale to już chyba mówiłem. Tutaj szła jeszcze taka jedna listwa, jak widzieliście, ale na razie jej nie dodaję, bo bez sensu, żebym ją teraz docinał do tego krzywego fundamentu. Chyba jeden z następnych kroków na tej ścianie to trzeba będzie wydłubać ten fundament w tej części, a zrobić go już porządnie. Potem będę mógł na tej części oprzeć tą ścianę i będę mógł się przejść, zająć tym i tym narożnikiem. Ale do tego to jeszcze sporo pracy. No to tak teraz pokażę, jak tutaj to wyszło. No, ten ostatni to już naprawdę ładnie, sam się pochwalę, ładnie mi się go udało zaciosać. Także zanim jednak te roboty z fundamentami, to muszę zająć się jeszcze tą ścianą. Ta ściana jest gorsza niż myślałem, bo tu po zdjęciu tego parapetu okazuje się, że tutaj już nie ma belki. To jest po prostu dziura. Element. I to się kruszy. Także do wymiany jest ta belka pod oknem. Tutaj nie zdjąłem jeszcze parapetu, ale myślę, że będzie dokładnie to samo, może trochę lepiej. Natomiast mam nadzieję, że w tej części ten bal będzie już dobry. Tak, żebym go wymienił gdzieś tutaj tak, zaczynając 1,5 metra od drzwi. No, chciałbym zachować jak najwięcej oryginalnego materiału, dlatego wolę wymienić tylko już ten kawałek pod oknami. No i tutaj to tak zaciosać, żeby to jakoś ładnie wyglądało. Może jakieś fajne łączenie mi wyjdzie. Na pewno do wymiany jest też ten dolny bal i
No i w tych dwóch na bank te końcówki. Natomiast jak wyjmę ten bal pod oknami, to będę też widział, w jakim stanie są te dwa niżej. Mam nadzieję, że nie trzeba jej wymieniać też tak po całości. No liczę, że wystarczy tylko porobić w nich wzmocnienia. Ok, to jak już wymienię wtedy te bale, z tamtej strony mam solidnie, w miarę solidnie. Tam wymaga to tylko jakichś małych poprawek od wewnątrz. Małych też się zejdzie. To wtedy będę mógł zająć się fundamentem tu na środku, a potem na tych narożnikach, a w międzyczasie jak ten fundament będzie mi tutaj tężał, to przejdę na drugą stronę. No uśmiechnij się do widzów, no. Jaki biedny piesek, chory dzisiaj. Co żeś ty zjadł? Przyznaj się. O buzie ty. No dobra. Jest chyba koło 12. Więc jeśli prognozy się mają sprawdzić, to mam jakąś godzinkę jeszcze do burzy i deszczu. Więc co, posprzątam tu zabawki. Przykryję drewno. A żebyście nie mówili, że was nie słucham, to proszę bardzo. Takie eleganckie buciki. Z metalowym czubkiem. I kupiłem też zakrętarkę, żeby już się nie męczyć z tymi grubymi śrubami. No i z grubsza ogarnięte. Na razie tego nie rozkręcam. Zresztą prawdopodobnie za to będę dalej podnosił. Tak, żeby teraz wyjmować te bale. Natomiast chyba na dzisiaj to ja już sobie daruję. Bo powiem wam, że jest tak gorąco i duszno, że chwila na słońcu i człowiek jest cały mokry. Wiecie, no tak myślę, że najgorzej to nie wyszło. A jak jeszcze dojdzie mszenie, będzie elegancki domek. Czyż nie? A z naszej strony to już wszystko. Bardzo dziękujemy za oglądanie. A jeśli się podobało, to dajcie dyla. Dziękujemy i dobranoc. Jak tam malutki? Lepiej ci już? Lepiej ci już? No ogonek lata to lepiej.